Канмалли кунсенче Шупашкарта Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствинче тӑрӑшакансем пулчӗҫ. Ял хуҫалӑх надзорӗн ертӳҫин ҫумӗ Николай Власов лару умӗн республикӑри ветслужба ӗҫӗпе паллашрӗ. Ветеринари службин тӗп тӗллевӗ – чӗрчунсен чирӗсене тупса палӑртасси, вӗсене сарма парас мар тесе профилактика мероприятийӗсем ирттересси. Чӑваш Енре пурӑнакансенчен пысӑк пайӗ ҫӗр ӗҫӗпе тӑрмашать. Влаҫ органӗсен тӗп тӗллевӗ те – ял хуҫалӑхне аталантарасси. Кун пек лару-тӑрура ветеринари службин тӳпи уйрӑмах пысӑк, тет Россельхознадзорӑн ертӳҫин ҫумӗ Николай Власов. Сирӗн республикӑра ҫывӑх вӑхӑтра выльӑх-чӗрлӗх шучӗ ӳсмелле. Ӗне-сысна ӗрчетнӗ тапхӑрта чир-чӗр сарӑлас хӑрушлӑх уйрӑмах пысӑк. Ветеринари службине хатӗрлесе ҫитереймесен кӗске хушӑра мӗнпур выльӑх-чӗрлӗхе ҫухатма пулать, тет вӑл. Республикӑри ветлаборатори ҫуртне ҫывӑх вӑхӑтра юсама палӑртнӑ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн оборудование те улӑштарӗҫ. Кунти хатӗрсенчен пысӑк пайӗ иртнӗ ӗмӗр вӗҫӗнче туяннӑскерсем. Анчах паянхи ӗҫ калӑпӑшне шута илсен тивӗҫтереҫҫӗ вӗсем. Паян хӑш-пӗр чире тӗппипех пӗтерме пулать, ӑнлантарать Николай Власов. Оборудование тухтӑрсем ҫукки мар, тепӗр чухне саккуна улшӑнусем кӗртменни май памасть. Паян тискер чӗрчунсем тӗлӗшпе ветеринарсем пачах нимле мероприяти те ирттермеҫҫӗ. Саккунра палӑртман кӑна. Эппин, укҫа-тенкӗ те уйӑрмаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах кирек мӗнле биолог та, тухтӑр та ҫут ҫанталӑк пӗр пӗрлӗх пулнине пӗлет. Эппин, тискер чӗрчунтан килти выльӑх патне чир ҫитетех. Калӑпӑр, Европӑра урнине тахҫанах ҫӗнтернӗ ӗнтӗ. Темиҫе ҫул вакцинӑпа усӑ курниех ҫителӗклӗ пулнӑ. Пирӗн патра та ҫакна тума пулать, тет Николай Власов. Чӑн та, ҫитес вӑхӑтра урса кайни питех сарӑлмӗ. Ку ҫут ҫанталӑк хӑйне евӗрлӗхӗ. Эпидеми пилӗк-ҫичӗ ҫулта пӗрре аталанать. Ветеринари тытӑмӗнче те кирек мӗнле сферӑри пекех кадрсем питӗ пӗлтерӗшлӗ. Николай Власов ветлаборатори тухтӑрӗсене ӑнӑҫу суннӑ май ӗҫе ҫамрӑксене явӑҫтарма сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров.